Bono obochori oboke botigaretie wiki eyemo goika ase ekaunti ya Nyamira ande nase eward ya Nyansiongo, Ekerenyo naboigo Nyamaiya. Nigo omorwanereria bw'ekiama kia UPA korwa ase eward y'Ekerenyo bakoragwa nomosike Isaac Atebe babeire bakwemu barorekanire bakwemurungania gose batagokiri nechinchera ekiombe kia IEBC ime y'ebunge ya North Mugirango Bagendererete kwarigania obochori obwo. Gokwana chingaki echio nigo bono barorekanire bataisanegeti nemeroberio egendererete kobekwa, naboigo ase basemire ebiara enchera enchera omorwanereria bw'ekiama kia UDA agendererete kweroberia gose chinchera bagendererete kobwatesigwa neserekari ase okwarigania igoro y'obochori obwo bore bosio, buna tokomanyigwa nomoriko oito Fatgard Gisemba. Eye nero enkwana omobunge o South Mugirango abwatogete abwo igoro igoro y'enchera beroberetie y'ogochia koba ababui ase obochori oboke ase eward ya Ekerenyo. Ng'a pengine okonyonsia okoboko, Tata, onye kwanyonsetie nokoboko, naende torochi igwe ekero egoria egasoa, igo nkwanyonsia, igo ngwasoa. Gose baria baminto gaki, batige kogochekia, nonye mbono, tiga tonya gwekarakari twensi pi, oyokorua ebesaru, oyobwate obokarakari, bono aye buna momanyete, naende buna momanyete aba bonsi pi, aye, aye pima buya, Nki ogochia gotugutera ekura yago komanyete naki egochia koba gari tarehe ishirini na saba? Nki ogochia gotugutera? Rituko erimo rioka magega y'enkwana eyio kobwatokwa nigo ensemo eria ekoa okoboko omorwanereri bw'ekiama kia UPA ase erieta Jeremia Ongaro bakoragwa noyorigetie obobunge bwa North Mugirango ase obochori obonene bwa Eta na gokora ase ribaga ria kabere omanyekaine buna Isaac Atebe. Nigo besokire na kogiikeria chinkwana echio. Ekero ki'emechango, ekero ki'emekutano eyio abanto abange bachire, ntobwati matata nayio, lakini amang'ana agokwanwa ororo achakire korenta riberera ase elocation eye gose eward eye. Amang'ana naya, omonto obwata omonene ore eserekari ime buna osoro, omanya goteba ng'a tiyari barabwo baibire chikura, chikura chiretebe ime nogotangaswa kw'ecandidate yabo yoka etigarete. Obwate omanya goteba iga agochia konyosia chikura echi ne okoboko naende babwaterane na abarai bande baria bagocha korwa isiko nabare maa babwate ng'a baibe chikura. Gokwana igoro y'ekeombe keria kia IEBC ase ebunge ya North Mugirango, bosio bw'obochori obo iga oboke, nigo boigo baerera obwoba bwabo. Enchera achora chikarani ne chipresiding officer ntoragoka ndayio, iga abwate iga abekete obopendeleo obonyomera nario barachie gokora ebinto ebi bagokwana isiko aa birabere rahisi. Inaki toratware imani na IEBC onye tiyari barusirie tallying centre tobatatotebeti gochia ikonge. Inki yare koruera aa ntobwate ehall iga aye ekerenyo? Inki batare kobekera ekerenyo igaa gose kera omonto agocha esenta ebwate security esaini? Inki bakoirera aria konya inke tiga ere iga ase eng'encho ya security na infrastructure ere igaa ekerenyo which is the sub sub county headquarters? Ensemo yende igo yatobetereria erio komorigia omokonyi bw'omocounty commissioner o Nyamira North Simon Osumba oyio otoenekeria buna ebirero bi'abaiga korwa UPA nigo abinyorire na nigo arache koenekia buna oborendi mbochie goting'igwa chingaki chie chikura echio chirachie goakwa. Sisi kama kamati ya usalama tutahakikisha ya kuwa mikutano za amani zinaendelea bila kutatizwa. Kura ambayo itapigwa vile vile pia itapigwa bila mtu yote kutatizwa. Na vile vile walikuwa nalalamika pia kuhusu ile matamshi ambayo zimekuweko kwa mikutano za mpinzani wao ambayo zinaashiria uchochezi, lakini nimewaomba waweze kuwasilisha ile malalamiko kama hiyo kwa ofisi ya DCI na vile vile pia kwa ofisi ya IEBC. Aiga nigo batianire buna ebarache korenda chikura chiabo boikeranu. Amang'ana aya natogechetie, ase engencho buna tokora rintwe chikura chi'omoishimi goito ntwanya koreta vitisho. Buna chikura twaria chiakirwe gocha gocha gocha, ngoika bare buna rinde eraundi eria bakorete mbarosetie egetuo maate iga aria gekorokwa Kanyancha, chikura chikarua ororo chi'oborimo. Naki gekoera bono bakong'ainereria bono iga bagasaine gototebia oboibi nkoiba bare, lakini bono iga we are standing firm mbagotoibera. Twakanire buna intwe abang'ina twakorurirwe for long. Totageti serikali gotong'aina. Igo bono eserekari intwe tokobwatia neyang'o? Ey'amatiang'i. Omonto ore ase matiang'i noro ogokora ki? Noro Naye intwe nkorinda tore chikura echio fumba mpaka chini. Kama wanarusha tunarusha, kama wanakuja tunakuja, kama wanalinda tunalinda. Ginkoripotera Getembe korwa iga Ekerenyo, ime ye ward ya Ekerenyo, ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira, Inche Fatgad Gesemba.